Yes, mele gbɔgblɔ bena nenye be Aƒetɔ Yesu Kristo ye tia wò eye wò hã lɔ eƒe tiatia ye trɔ zi etɔ vɔ la, Satana magate ŋu atso nuwò kpɔ gbeɖe o. Eya ta megblɔ to ŋgɔ bena nenye be amegbetɔ le le enu tso ele enuwo tsom alo le fɔ bum o, eɖanye exɔlɔ̃wo ye o, eɖanye ee dadawo ye o, eɖanye ƒometɔ ɖe ye o la, nɔvinye, mègakpɔ wo gbɔ o. Elabena wò ya la, ènye ame tɔxɛ ɖe na Mawu, eye gbɔgbɔ ke le kplɔ nu la, etɔ ʋu na tsi le woawo ya kplɔm. Elabena Gbɔgbɔ ke le wò ya kplɔm la, ye nye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Abe leke Biblia gblɔe ene be, ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, woawoe nye Mawu ƒe viwo. Eya ta si ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le kplɔ nu la, Mawu vie nènye. Eye elabena Mawu tia ta ye na be eƒe gbɔgbɔ hã le kplɔwòm. Eya ta nɔvinye, Eɖo la se nya ya gɔme le Mawu ƒe nya me bena ɖe womegate ŋu bu afɔ ame siwo le Kristo me o. Eya ta ye Romatɔwo ƒe agbalẽ gblɔ na mí be efɔbubu aɖeke azɔ fɔbubu aɖeke meli na ame siwo le Kristo Yesu me la o. Eya ta mègaɖe mɔ be ɖe ame ɖe alo gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe ŋutɔ ɖe alo Satana ne va bu fɔ wò le nu ɖeke me o. Esi ke Zaxariya kpɔ ŋutega ya la, ekpɔ bena nunɔlagã Yosua tsi tre ɖe Mawu ke nye menye ƒe ŋkume, ƒe dɔlawo ƒe ŋkume. Eye Satana hã va tsi tre ɖe eƒe nuɖusi me bena yeatso enu. Tete wobe Mawu gblɔ, Mawu ke nye menye gblɔ na Satana bena ɖe, hei, menye blu ɖe tawò. Haleluya! Nɔvinye, nenye be nye le Kristo me, hei, eye amegbetɔ vɔ̃ɖi yewo, alo gbɔgbɔ vɔ̃ yewo, alo eh, Satana yewo be yeabu fɔ la, alo be yeatso nu la, Mawu ŋutɔe la blu ɖe ta na wò. Hey! Mawu tɔe le abu ɖe ta na wò. Aleluya. Elabe be tete menye si ke nye Mawu la gblɔ na Satana bena menye blu ɖe ta wò, Satana. Menye ame si tia Yerusalem la blu ɖe ta wò. Nenemae ame si ke Mawu nye le Ye nye Mawu ke woyɔ be Mawue menye. Eye bu ɖe Satana ta. Ye bu ɖe wò futɔwo, ketɔwo ta. Siwo be woabu fɔ wò, siwo be woatso nu wò, ye woagblɔ nya enya maɖinyawo le ŋuwò la. Hey! Mawu tɔe le ablu ɖe wo ta. Mawu ke yɔ be menye le ye le ablu ɖe ame vɔ̃ɖi siawo ta. Elabena se la, ebe ye ŋutɔe tia yeƒe dukɔ, eye ke tia eƒe dukɔ la, ye bu ɖe Satana ta. Eya ta Satana ese bena ye ŋutɔe le yeviwo, yeƒe viwo ta kpɔm, yeƒe ametetiwo la, ye le ta kpɔm. Elabe Biblia gblɔ be esi ke ye ee, Yosua va tsi tre ɖe Mawu ƒe dɔlawo ƒe ŋkume la, wobe le awu ƒo ɖi ɖe me. Gake la, wogblɔ bena dɔlawo ne ɖe awu ƒo ɖia le ŋuti. Haleluya! Nɔvinye, menya be woɖe awu ƒo ɖi le ŋuti o vɔa, Kristo ƒe dɔ ke wɔ ɖe nye kple ta ɖe. Eva ɖe awu ƒo ɖia le mía ŋuti. Eye wotsɔ awu yeye bubu do na mí. Eye wotsɔ kuku yeye do na mí. Wotsɔ afɔkpa yeye do na mí. Wotsɔ awu yeye do na mí. Eye wowɔ mí ame yeyewo le Kristo me. Bena ŋusẽ ɖeke megakpɔ emɔ bena yeatɔ bu fɔ mí kpɔ gbeɖe o. Eya ta Biblia gblɔ nyuie be ame siwo katã le Kristo me la, efɔ bubu aɖeke meli na wo o. Haleluya. Ame exɔ dzi gblɔ na gblɔ edzi gblɔ na wo ame siwo tsi tre ɖe eŋkume bena miɖe awu ƒoɖiawo le eŋu nɔvinye. Woɖe awu ƒoɖiwo le ŋuwò vɔ la, eya ta womagatrɔ bu fɔ wò ya gbeɖe, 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 gbeɖe. Enuvɔ̃ ƒe awu ɖe, vodadawo, tatrawo katã ke nètra eye èva Kristo gbɔ la, eye Kristo tia wò la, eɖe awu ƒoɖiƒoɖia le ŋuwò. Eye wòtia be nànye eƒe dɔla, eye wòtia be nànye eƒe subɔla, eye wòtia be nànye eƒe enuka eƒe vi, ke woyɔ be Mawu ƒe vi. Eya gɔme nye bena ne le Kristo me la, enu xoxo nuwo katã va yi, ke nuwo katã trɔ zi yeye le mewò. Satana megakpɔ mɔ le abu fɔ o. Eye amegbetɔ gɔ̃ hã mabu fɔ o, elabe wò ya nye ame dzɔdzɔe. Eye ne wobu fɔ wò ame dzɔdzɔe hã, ame dzɔdzɔe nyenye hã la, menye fɔbubu ye o. Wole Mawu kafum boe, elabe Mawu wɔ nye kple wò ya ame dzɔdzɔe le eɖokui me vɔ. Le Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ ɖe mía ta le Kalvari toa dzia, eye wòtsɔ eɖokui ɖe anyi ɖe mía ta tsɔ sa vɔe gblɔ be enuwo katã wu nu vɔa, ewu nuwo katã nu na mí. Ewu míaƒe nu vɔ̃wo nu, eye wòtsi wo nu keŋ bena nye kple miatsɔ kpɔ agbe le eyama me, eye míanye evi na Mawu tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Eya tɔ gblɔ be netsɔ tablanu dzadzɛ abla ta nɛ. Wobla ta na wò nɔvinye. Kristo bla ta na wò kple etablanu dzadzɛ. Tsɔ bla ta na nye kple wò la, ame dzɔdzɔe le trɔ zu la. Tete wotsɔ nuka etablanu dzadzɛ la wotsɔ bla ta nɛ, eye wodo awuwo nɛ. Esi esime Aƒetɔ ke nye Mawu ke nye menye ƒe dɔlawo gali ko. Tete menye ke nye Mawu ƒe dɔlawo klɔ enu, woklɔ nu, dɔlawo klɔ nu. Yosua gblɔ xlɔ̃ nu Yosua gbɔ bena, Ale ale menye ke nye Mawu, ke nye aʋafiawo ƒe Mawu la gblɔ esi. Ne èzɔ nye mɔwo dzi, ye gɔme be Yesue nye mɔ la. Ne yewo le tsi na wò, Yesu Kristo klɔ ŋutiwò la, ebe nàzɔ eƒe mɔ dzi. Ne azɔ Yesu ƒe mɔ dzi ko la, ke nye nyateƒea kple agbea la, o nyateƒe me ko la nɔ agbe le. Eye agbe si ke nye Yesu ake gɔme be Yesu Kristo nye mɔ la nyateƒe ƒe agbe la la, ele emɔ ƒe emɔa dzi sɔ ko la, ala nɔ nyateƒe toto dzi. Eye ala nɔ nuka ala kpɔ agbe hã. Hallelujah. Praise the Lord. Eya ta nɔvinye, Mawu lɔ̃ mí la, egbɔ be míazɔ le eƒe mɔ dzi eye míanɔ abe yeƒe dɔlawo vavãwo ene, ale bena ame siwo ke dzi kpɔdzidze ɖeke megale o la, nene edi be míanɔ ema. Kpɔdzidze ɖeke megale mía ŋu o. Ke kpɔdzi ɖeke mele ŋu o la, womagatɔ bu fɔ o ta gbeɖe o. Ame ɖeke mele la bu fɔ o. Abe leke Biblia gblɔ na mí le Romatɔwo ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 30 ene me ene, ame kae atso Mawu ƒe ame tiatiawo nu mahã? Mawue nye nuka? Mawu ŋutɔ ɖe ye nye afiatsola. Ame kae abu fɔ Kristo Yesu, ame si ku ke Nu si gawu enye esia bena, ame si wogafɔ ɖe tsitre hã, ame si le Mawu ƒe nuɖusi me, ame si xɔ mi ɖe akɔ hã. Mikpɔa, nu ma tɔ magatɔ bu fɔ mi ɖo. Yesu Kristo ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta, eye menye eku ɖeɖe ko o, ke boŋ la, ega, ega, egafɔ Ame siwo fɔ ɖe tsitre gafɔ ɖe tsitre heɖee fia be yetsɔ yeƒe nu vɔ̃ kɔwo katã yi, eye wòle Mawu ƒe nuɖusi me hele nya xɔm le akɔ na mí ezã kple keli be míanɔ eƒe mɔ dzi. Eya ke nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la, be ne míle eƒe mɔ dzi la, míanye nyateƒetɔlawo eye agbe su mía si le eme. Eya ta nu magatɔ bu fɔ nye kple wò ya o. Eya ta Biblia gblɔ be si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si quelqu'un wobe eya ta nu ka ta esi ke woklɔ nye kple wò vo ŋuti ta vɔ la, eya ta ne ame aɖe le Kristo me la, eya ta enu ke Kristo wɔ ta la, nenye be azɔ le Kristoa me la, eya nye etɔ dzi nuwɔwɔ yeye. Xoxotɔwo la nu va yi vɔ. Kpɔ ɖa, enuwo katã trɔ zi yeye le nye kple wò me nɔvinye. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta ma ƒe kuku wuiadre gblɔ nya ma na mí. Nɔvinyewo, midi be míase Mawu nya gɔme. Elabena azɔ la, ewɔ be azɔ la mítrɔ zi Mawu ƒe viwo le xɔse me le Kristo Yesu me. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Mí katã mítrɔ zi Mawu ƒe viwo le Kristo dzi xɔsexɔse me. Haleluya! Le Galatitɔwo ƒe agbalẽ tame tɔ kpukpui la vɔ ade le nya ma gblɔ na mí. Haleluya! Nɔvi lɔlɔtɔwo mi sea. Qui les condamnera? Christ est mort. Plus bien, bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Alléluia. Romains 8, 34. Nɔviwo, Mawu ne yra wo. Nenye be atɔ se nya yawo gɔmea, wole ayɔ kakakakaka. Elabe nenye be metrɔ zi ame dzɔdzɔe o, mate ŋu kpɔ Mawu ke nye dzɔdzɔenyenyetɔ ƒe yayra o. Atɔ nɔ gbe dom ɖa kekekekeke. Ne mekpɔ ɖeko be yetrɔ zi ame dzɔdzɔe o la, gbe sia gbe la anɔ gbe dom ɖa vɔa mase nu ɖeke gɔme o. Ame dzɔdzɔewoe yɔna Mawu yi Mawu ɖoa to wo. Egbe ame geɖewo bu mɔ. Gbe sia gbe la míawo nuvɔ̃wɔla ko mínye. Enuvɔ̃wɔla ko la nye ɖaa. O, nuvɔ̃wɔla mínye tsã. Vɔ ke Kristo va xɔ mí ɖe. Eye wòtia mí ɖe. Wobe nu xoxowo nu va yi. Azɔ la wowɔ mí ame yeyewoe tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Nenema ta ye woɖe awua le awu awu ƒoɖiƒoɖia le Yosua ŋuti eye wotsɔ awu yeye do nɛ. Hey! Praise the Lord. Mawu ŋutɔe do awu na mí. Menye wò ŋutɔ ƒe agbagbadzedze na be ado awu o. Mawu ŋutɔe do dzɔdzɔenye ƒe awu na mí nɔvinyewo. Edze be míase Mawu ƒe nya siawo gɔme. Elabe ame geɖewo gale le wo ɖokuiwo ƒlɔm egbe gbɔgbɔgbɔgbɔ. Gbagblɔ le Kristo ƒe nye nuvɔ̃wɔla. Oh, leke anɔ nene nɔ o. Xɔse ka le asiwò nɔvinye? Meyina nene o. Ame sia ame ke xɔ Kristo dzi se, etrɔ zi Mawu vi la, wotrɔ yɔe be ame dzɔdzɔe. Woyɔe be ame si ke megawɔa nu vɔ̃ o, elabena nu vɔ̃ magaɖu ɖe dzi o. Elabena mele ɖokuiwò si ke o. Ele ame ke ɖu nu vɔ̃ dzi, ke nye Kristo Yesu me ye. Eya ta nenema ke gbɔgbɔ vɔ̃ ɖeka magaɖu dziwò alabu alabu fɔ o. Ne ame ɖe ka te ɖe ŋutiwò la, Mawu tɔ la ablu ɖe ta nɛ. Mawu la ablu ɖe wo dzi na wò. Elabena asixɔxɔ tɔxɛ aɖe tsɔ ƒle nye kple wò kple eƒe ʋu kɔkɔea. Nɔvinye, se nya yawo ne nàtsɔ de dɔ me nàkpɔ nukunu la. Nàkpɔ ke nukunu adzɔ agbo me la. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra mi geɖe. Ke miagblɔ be Israel loo. Mia nɔvi Yesu nyo o. Woyra Mawu lolo. Aʋadziɖula le Kristo Yesu me. Míaƒe gbe migase tso True Forgiveness Mission Australia na toviwo katã le xexea me godoo. Ke mia, mia, eyi, eyi Israel loo. Mawu neyra mi keŋ. Bye bye.